Te ei je so-called encroached area-t agonde, sigun hi amar poriye manuj no? Te ami jodi se manuchunore ama pagot no bore di oi, te sale state government of Arunachal Pradesh-e hitte bore to? Icche Arunachalo ugure ekkan briefing dibatte icchu, specially 8 tarik July majot je state government of Arunachal Pradesh-e Chakma ebong Hajong ebong onnanno je so-called illegal immigrants Arunachal Pradeshot agon, sigunore nigilanar bepare je meeting an Arunachal Pradesh government-e gojje, siyanor implication hi, ar Arunachalor Chakmaune hondokke guri bipodot potton ba puribak, ba ama dokke je activist-un agon, se activist-une hitte tomare baje no paribak, se bepare mui hoda hobatte icchung. First of all, mui je hodagan hobar sangor, siyan olode simple. Arunachalor Chakmaunore hongor, once again, tomare toma manuchchune bipodot pelebak, ek dagi janine bipodot pelebak, ar ek dagi no janine bipodot pelebak. Ei muhutte sobcheye je jinissan crucial, se jinissan olode tomar je bektigoto document ani age, jiyeni tomar right to privacy age, sen tomar voter card ok, Aadhaar card ok, ba agedi any sorkare issue gojje jinis ok, jotokkon porjonto tomare police-une, state government-or officer-une tomar name sidi no de gurinei jodi hiyo jone document ani magon de oi, se document ani tumi jodi haroloi share goro de oi, tumi bipodot poriba. Te mui detail hobar agedi mui ei hodan arekbar repeat gorongor, moddediyo repeat gurim, jekke prosongo eje, ar porediyo repeat gurim. Arunachalot jidukkun Chakma agon, jidukkun Hajong agon, tomar Aadhaar card, birth certificate, voter card, any document relating to land, siyeni tomar bektigoto personal property. Tumi siyeni so, check goro, dole dale tho. Siyeni jotokkon porjonto tomare police-une summon gurinei no magibak, jotokkon porjonto state government-e officer jiun agon, tara notice dinei di no magibak, addanottun hiyo jone census gorle, tumi jodi se document ani disclose goro, tumi bipodot poriba, tomare biji hebakkoi, tumi hottoman bipodot poriba, se jinissan tumi buji no paror. Te se bepare mui ekkan jinis hobar sangor, siyan olode state government-e jehetu tomare sittu nigile dibatte bebosta gorer, mui onek age illegal census-o ugure hoda hoyong. Illegal census-or ami Assamot degi ecchi, jekke National Register of Citizen baneyon. Iggo naman spelling mistake ole hi oi, se jinissan ami jekke hoyei manye amare ajini aji uri don. Icche tomar moddhe, tomar jara neta holadon di, se Drishyamani Chakma ok, Uttam Chakma ok, tarar babor namani hi, tara hondokke guri establish gotton, tara Arunachalor manuj, hudu manuj, je establish gotte dur guri no paron, siyen tomatte ekkan lesson. Te senotte mui main topic-ot jebar agedi Arunachalor manuchunore hongotte, tomar document tumi jodi save no goro, addanottun jara neta hole ok, sorkari officer ok, phone di magodok, ba headman ok, te je odo sat, tomar nange jotokkon porjonto sidi no ebo, totokkon porjonto hono document no diba. For example, mo nangan Suhas Chakma, mui jodi Diyunor hono ekkan adamor manuj onge oi, mo idu jotokkon porjonto officer-une sidi no ligine maibak, hono document no diba. Se age jodi document duo, tumi bipodot poriba. Jiune census gotton di, tara hono tomare help guribatte no gotton, tara tomare biji hebatte gotton. 8 tarik July-ot meeting oye, mui do still no sunong, siyot je decision ani pass oye, se decision anir impact ani hi, siyenir strategy hi, hiyo jone no hondi. Ami je jinissani suni, se jinissani olode bana Facebook-ot ini, social media-t ini, onno community manuchunore ami provoke guri. Te jar phole amar je internal document ani age, amar je defense ani age, se defense ani ami nigile dibar ser, te jar phole state-or je party un agon, tara siyeni nigile dedon. Mui resolution an jiyan pajjo ministry, se resolution ot jebar agedi ekka guri itihas an thani do. 1996 o agedi amare hi guribar siyonte? Amare guribar siyonte Arunachal Pradesh-ottun nigile dibatte. Ami jiyede National Human Rights Commission oidu. Jekke ama rights ani protect guribatte ami National Human Rights Commission oidu jiyei, National Human Rights Commission-e jedokkani direction diye state government of Arunachal Pradesh-e ebong tarar je Arunachalor satro joda agon, local tribal unor, tara ekkan order no manon. Te ses porjonto 29 tarik November 1995-ot National Human Rights Commission-e ekkan writ petition file gojje ta direction ani palon guribatte. Siyanor poredi amar 1996 judgment icche jiyot Supreme Court-e hoye Chakmaunor citizenship ani process goro, ekhono porjonto process no oi. Te 1996 judgment-o poredi 2021 porjonto ei je 25 bojor elo, 25 bojore mui ekbaro no suno Arunachalor hono political party, hono political neta, hono Arunachalor satro joda iyen hode je Chakma ar Hajongunore Arunachal Pradesh-ottun nigile di poribo. Chakma Hajongunore Arunachal Pradesh-ottun nigile dibar proposal homole ecche de? Siyen ecche de 15 August 2021. Tumi hobor po, se proposal an ecche de Chakma-uno torobottun, ek dagi Chakma, ei RSS-or neta, plus Home Ministry idu dega guri urai, tara proposal don de je Chakma-unore sittun Assamot relocate gora obo. In fact, last election-o agediyo se issue an ecche, ebong Himanta Biswa Sarma, jibe neighboring state-o chief minister age, te nije hoye de ami loi no paribong. It means tara accept no guribak. Te ei je relocate gorana idea-an Chakma-une don doi. Ebong se relocation guribatte state government-e jiyen guribar siye, siyen olode census-or maddhome identify guribacche. Jiyen mui Prime Minister Office-ottun, National Human Rights Commission-ottun, plus UN Committee on Elimination of Racial Discrimination-ottun order ani ani mui sthogit goriyong, state government-e tumi jodi 8 tarigo resolution ani so, siyeni porjonto bad di. Te Chakma-une se idea-an don doi, se relocation-o idea. Te se poredi, sei lokkei jekke Chakma-unor Deban Khatanot ei dondo oye local community-un loi, te sekke All Arunachal, AAPSU poni, Arunachal Pradesh Student Union-e, tara Chakma area-nit visit gurinei guri ekkan somojota guribar sigon. Sekke ek dagi Chakma, ebong mui se ukillo rangano hobor pang, sibe Dharmacharanore dinedi hoyede ekkan FIR register gor, AAPSU poni COVID-19-or guidelines bak gojjon, violate gojjon. FIR register olo, AAPSU poni hinamai offended feel gollak, tara jene je political pressure dilakkoi, te se poredi hi olo? State level high power committee. Te se state level high power committee-tun hi resolution elo? Se state commission elode Chakma-unore ei je boundary age 1964, 14,000 manjore je boundary don, siyanor moddhe simaboddo goro. Te siyot tarare huro haja dokke guri jeinei jethogoi. Te it means Chakma-unore baire jaganittun ekkore huro hajat guri adok no adok guri manuchunore boranar sei welcome-an. Je manuchun Arunachalot eni hondi ami baki manuchunore defend guribo, tarai amare bipodot peleyonde. Se ukilloi bipod peleyede. Mui Dharmacharanotun jekke hoda hoyong, te judiyo disclose no gore, mui bujjong se petition-an, FIR-an hondokke guri honna likki. Te tumi hobor po, jiyot state government-e AAPSU-re dorai, AAPSU jiyen hoi siyen tara guri pan. Te se jagat Chakma-une jodi FIR register goronde, te iyan hudu lumibogoi? Te siyen hi elo? Provoke gorana. Te ekhono porjonto ami hi gurir? Ekhono porjonto provoke gurir. First time iyot noi, se agedi iyot jekke amattun ei je residential proof certificate ani nijeyon, sekke ini Delhir Jantar Mantarot ini hoyonne je Chakma Buddhist-un bile repression odon. Buddhist-un Arunachal Pradeshot repression odon. Te tara siyot ginei hinamai chitkar gollak de, "Jai Shri Ram, Jai Shri Ram" gurinei guri. State government of Arunachal Pradesh-ottun elo hi? Chief Minister Buddhist, Deputy Chief Minister Buddhist, Speaker of the Assembly Buddhist, ta Buddhist-une hudu mane ottacharito odonne. Buddhist-une rule gottonne Arunachal Pradeshot. Te ei je mije hoda honi hoi, ami je bar bar provoke gurigi, ar siyen hinamai onek somoy nijor bhasha no honi hoi onno bhasha di, ebong siyen loi mone guri de ami Facebook-ot ini hoyekko manye like dilegi, ami siyen loi somajor moddhe neta oi gelongoi. Ikke emon ekkan poristhitit lungegoi, most probably, most probably, ebong mui seriousness hotte ami bodoi baji pattong noi. Hitte ami baji patte jene je manuchchune Chakma unore khoti gotton, sigun do Chakma. Te ekbar bajebe, duibar bajebe, ei tinbar bajebe. Te siyen hinamai hoibar hinamai baje paribe. Te senotte ikke sobcheye boro risk mui jiyanotte icchung, se jinissan olode ek dagi headman-e ar ek dagi neta bidire bidire hinamai survey gotton. Te ama idu je information icche, siyan olode Kharsang area-t Ratnapurot bile already survey oye. Survey hitte? Survey olode ekkan purpose, Arunachal Pradesh government-oi dialogue-ot jebatte. Te dialogue-ot jebatte Arunachal Pradesh government-e hi hoye? Arunachal Pradesh government-e hoyede tarar somadhanan jiyan accept guribak ebong on record hodon, 1964 hoite 69 porjonto jiun ecchon, tara sigun accept guribak. Se poredi jara ecchon ba jarattun documentation nei, sigunore tara nigili dibak. Te siyot hi hi somossya age? Siyot balokkani somossya age, ebong already Ratnapurot survey oye, Diyunot hodokkani adamot guribar sadon, bidire bidire Chakmaune hobor no peye guri. Jigune se survey gotton, sigun olokke tomare Chakmaunore biji hodon nodi. Ami do ar hono siyeni luge di no paribong gi, ami do hissu guri no paribong, te tara siyeni state dibakkoi ebong tara dialogue-otte jebak. Iyen thik, ami je sunnei, ei je survey document ani State Government of Arunachal Pradesh-ot di oye, ami RTI file gurinei guri honna submit gorer, honna submit no gorer, ami se jinissani nigilebo. Te mui once again hokon, jara survey gotton ebong jara plan gotton, State Government of Arunachal Pradesh-ore ei Chakmaunor internal document ani submit gotton doi, ami complain guribo. Ebong ekkan jinis monot ragiyo, se jinissan olode haror bektigoto document unauthorizedly survey gurinei guri, haror bektigoto document unauthorizedly survey gurinei guri harore joma dena goi, siyan olode right to privacy re hina violate gore. Bharotot ikke nuo ain icche, se ain onusare other je authority age, UIDAI, tara jodi tarar document jodi private company unno jodi share gorani oi, siyot sentence age, te aje Right to Privacy Act puri siyo. Ami jodi sidikke guri Arunachal Pradeshor authorization sara, order sara, hiyo jone survey guri urai se jodi documentation to unno de oi, please, ami age dhuri hoi dir, poredi amare no hoiyo. Chakma unore bajebatte ami sekke adequately address gurinei ami legal action lobo. Te haje ain kanun pojjo, manye private document ni loi loi survey guri gurai unauthorizedly submit no gojjo. In fact, hono gaonburo jodi hinamai survey goron dide oi, tumi amare approach oi pariba, ami sebong siyen legal no na illegal. State Government of Arunachal Pradesh-ottun jodi hono direction eje, ami siyenir biruddhe National Human Rights Commission ok, court ok, siyenit hinamai ami action lobo. Te ikke ei je survey gollak Ratnapurot, Kharsangot survey guri iye guribatte, ba Miao, ba Diyun je circle-unot agon, dialogue-ot jebatte, 1964 to 69. Mui tomare ekkan jinis mui bujei dong. Te 1964 hoite 69 je Chakma un ecchon, Se Chakma unor moddhe hi documentation age? Haron Arunachal Pradesh government-e do je family register elo, ration card tani, siyeni bekkani first-e hari loye 1990s indi. Second, ek dagi Chakmattun Arunachal Pradesh government-e mislead guri gurai, bule bulai tara document ani hari loye. Mui always song 1990 hoite almost 2013-14 porjonto birth certificate issue no goron. Te tomar hi document age? Je manuchchune tumi hor, Chittabugot tomar hinamai register age. Tumi nije siyo tomattun hi register age. Te mui senotte hongor do. Niloranjan Chakma, Nilo Chandra Chakma are not the same person legally. Te tumi bujor, Chakma iggoyo nei, na police-ot agon, na judiciary-t agon, hono government service-ot hinamai Chakma nei. Te tomar jodi Nilo Chandra, Niloranjan Chakma jodi different entity, different person oi de, tumi hene proof guriba? Je manuchchune survey gotton, mui tomare ekkan hujuli gorongor. Tumi seyo tomattun hi documentation age? Tumi je documentation ani toma gorot age, tumi hoi no paro. Haron tumi seni puri purai research no goro ebong huri pelo goi. Toma idu je document ani age, seni olode 1980, 81, 82 issue gojje. Once again hobor, maximum Arunachal Pradeshot last time jekke proof oye ba census oye, seni olode 80 Ingrejit, 82 Ingrejit. Te tara jodi officer one hole, "Ami iyeni no banibong, tui 1964 hoite 69 dega." Tui hene degibe? Jodi ekkan spelling-ot jodi mistake oye, te jodi accept no gore de, tui hene degibe? Tui hoyo jekkan, Suhas. Te arekko bujje goi siyen Subhas. How do you prove? Tarar aim, objective olode ek ekko manuj nigile dena. Ar siyot tomar iggo manuj nei, clerk porjonto iggo nei, kerani porjonto iggo nei. Bekkun sorkaro manuj. Ar tumi jotte ei 64 hoite 69 ot manuchunore identify guribatte. Toma document ani iye chesta goro, iye check goro. Jiun neta hole de hole, jiun tumi survey goro, se discreetly, confidentially, sur gurinei guri, ami hobor no pei para guri. Bap lok, bei lok, ekkere tomar document ani siyo. Mui tomare icchete hoyongotte, tomar document ani 82 Ingrejit sej oye, meyad. Jagar meyad 82 Ingrejit sej oye. Tumi je hudu pelo loi, hudu pelebagoi, ami je, amare je jattre hudu mare pelebagoi, tumi se jinissan hoi no paro. Te senotte hi? Senotte olode manuchchune hinamai hi hobo? Amar odhikar noi, amar somossar somadhan noi. Hille mui hinamai mor ekko colleague, beiput lage, tar loi mui hoda hoyong. Hoide amar problem an hinamai solve noi. Ikke tin generation oi gelongoi, fourth generation, mane mor nadino generation ot ecche. Hoide ei somossar somadhan obo, homole. Te mui tare pijor jong, tottun voter ID age? Te hoyede voter ID nei. Age. Te sale to tui citizen. Tui citizen mane to bebeyo citizen, to goro manuchchuno citizen. Tui jodi family loi link up guri parocchi oi. Te mui tare arekkan pijor gojjong. Tomattun sorkari de jaga age na nei? Te hoyede amattun sorkari de jaga age. Te it means tottun sorkari de jagayo age. Te aro hi violate, hoide still hoide mui bagi civic rights anit mui no pang. Te mui hoyonge hi violate gole no pai. Hono uttor no eje. Te Arunachalot Chakma somossar somadhan gotto gele hono manye tomare refugee hodon, illegal immigrant hodon, Bangladeshot etton, se je ekkan political rhetoric age, campaigning or rhetoric age, issue an siyan noi do. In reality, tottun siyan tui por ni no por. Mui sanatte hotte Arunachalot Chakma somossar do almost settle. Hitte je manuchun citizens by birth, tarar family, ekko na ekko family tun hinamai tara citizen oyon. Te tor hi paper agede ar? Te bile mor tumi jaga lager. Arunachalot do non tribal do hissu hini no paron. Baire tun jei no paron, inner line state. Te bile mor tumi jaga lage. Ar siyan do hinamai goda Bharotot do koto lokkho lokkho manuj agon. Jiunottun ore, jiunore sorkare hinamai tara uguredi hinamai chat porjonto no de. Sal porjonto no de. Ghor tulibatte. Idu koto manuj agon. Bharotot millions of manuj agon, homeless agon, ghor tulibar jaga nei. Daily tara struggle guribaton. Te ami hi different olonge? Te senotte ama problem an hubot age se jinissan bujo puribo. Ama problem an alada ekkan jinisot age. Se problem an amar je jinissan age siyan olode hoyto ami sagori gotte di deri per. Hitte je amattun residential proof certificate lonei loi hinamai ami no peri. To still mui siyan solve guri paribong. Mui once again hongor, mui purposely siyan solve no gorong. Once again, mui residential proof certificate tani purposely solve no gorongotte. Hitte? Purposely solve no gorongotte karon olode bek hamani guri di jai bana ogoda hana. Mor tenga loi gelle bar jiyen hoyong, mor shrom dinedi mui nije ghonta diye, din diye, boine boi mui ar Tejange petition draft gollong. Petition draft gurinei guri hodonne ami bile gom ukil hire no di. Atto bo hearing bile oye ukillo bile tare inform no gore. Ukillo tare hitte inform gotto? Ukillo hi 65,000 manjore inform gotto? 8 jon manjore inform gotto? Ukillo ekko respected manuj. Mottun appointment lo pore. Te tomare inform gotto. Te hono ekkani golle mui senotte se jinissan mui NHRC-t hi oi ekkan se jinissan agong. Second olode jidikke guri ami deal guri pari, mui se jinissan mui ikke deal no gorongor. Hitte jiyan gotto sat proti pode pode, proti pode pode bada bade mui do ar hissu no degong ar. Illegal census-ot lokkeyo Chakma une, relocation-o Chakma. Te amar entire struggle je jinissan age, se do ami Arunachal Pradesh government-o no guri. Ami do Chakma une guri pette. Te senotte mui je hodan hongor, je survey gotton di, siyan Ratnapurot ok, Diyunor moddhe ok, bagi jagat gotton di, je survey gotton di, siune dialogue-ot jebatte, mui toma idu arekkan request, toma goro document ani so. Toma goror meyadi document hon salot iye oye, tumi hon dokke guri hinamai se list-ot ago, iyan ago, mui bej hobar no sang, bej hole hinamai iye oi para. Kintu tumi bej ulle felalo hine. Goda manuchunore iye gorello hine, osubide paotte, iye mui hoi paotte. Icche at least iggo manye buro manuj. Nol hole hinamai 10 bar phone gocche. Mui court-ot elung, pick up guri no parongor. Ta hoide babu, hoide tui ene ekka buje degi. Indi ole survey or, undi ole survey or, bana je sobo block-ot agon, se sobo block-or baire Chakma-un thei no paribak, hoide ami hudu jebo. Ei je manuchchune dialogue-ot jebatte hodo, sigune olode tomare dongso guribak. Hittey 64 hoite 69 Arunachal Pradesh government-e judi proof gore de oi, siyanor basis-e survey guri gura judi nigile de oi, sekke jigune jadon tarar family manuj porjonto hinamai puribak. Mui senotte ekdom carefully hongor. Drishyamuni Chakma har po, tar bap hudu te establish guri no parer. Uttom Chakmayo ekhono porjonto siyan sub judice. Te tara lega pora sigi sugai, tara jodi establish guri no paron de oi, he, tara huttun ecchon siyan tara hobor pan. Te bagiyune hene paribak? Hi documentation age? Tumi degeso, ami ek ekko manjore degei dibong, hone huttun ecche. Te senotte mui je hodan hobar sangor siyan olode, Pandora's box hulotte je 64 hoite 69 jiyen Arunachal Pradesh government-e hor, ami sidikke guri ole dialogue-ot jebong. Te iye, te dialogue-ot jebar ole tara position very clear. Ami Changma-un nigili dibar sei. Tumi jogo ittun. Te siyan hinamai tara position, tara hitte tomare jaga dida? Tumi hi oye de? Ami hi oye de? Amare jaga dida? Siyan ole diyen consequence obo. Mui hoi do, to dialogue-ot jele. Ek, in the process, 64 hoite 69, jiune dialogue-o hoda hor, dialogue-ot jebar hor, se diyen somosse. Ekkan somosse olode bohut manuj, disproportionate amount of manuj, se spelling mistake hoite aro onnanno porjonto tara Arunachalor manuj ijebe identify guri no paribak. Honekkan jagat jodi tara challenge goron de oi, tui siyan High Court-ot jei pebe. Bohut Chakma High Court-ot, Guwahati High Court-ot Musulmanuno case gotton, tara hobor pan. Ek ekko Chakma jekke High Court-ot jeinei je challenge guri ebagoi, jekke ukil duri no pariba, jekke nigila heba, jekke detention center-ot jebak, thobakkoi, songsar jekke bhangi poribo, sekke te tumi hobor peba. Siyan olode first consequence. Bohut Chakma Arunachalot document no thole jailot bani thobakkoi. Ebong siyanotte dayi jiune census goradon di ebong jiune 64 hoite 69-or basis-e dialogue-ot jebatte sadon. First olode hajar hajar Chakmare detention center-ot thobakkoi. Siyan tumi monot ragiyo. Second, ar jehetu Chakma-un nigili di pare Arunachalottun, Arunachal Pradesh government-e hobode iyore ami hono odhikar no dibong. Ami hono odhikar no dibong. Tor ja odhikar tumi jiyan mone goror, nationally ami iyen no pei, ubon no pei. Siyeni saju jegoi. Bohut Chakmattun sidur bhumir odhikar age, tara land ani thagon. Bohut Chakmai vote dedon. As good as, thik age, ST noi diye, general category. Hintu jekke bohut manuj hinamai nigila hebak, doubtful citizen-ot puriba, sigun sej. Te last-e, Assam government-e to tomare accept gotto noi. Chief Minister Himanta Biswa Sarma last election-o agedi hoye, pittimit ei somoyot harore hiyo jone accept no gore. Trump-eyo nigile de, Europe-ottuno nigile de ton. Bharotiyo pushback gorer Bangladeshot. Te tomare Arunachal Pradesh-ottun pushback gollak, iye gollak. Assam-e tomare accept no guribo. Te na Arunachalot thei pariba, na Assamot thei pariba. Ei je neta une, jigune hinamai dialogue-or hoda hodon, jigune identify gotton amar list of demand hi. Tor list of demand hi hode ekka mesa? Tumiyo do hoi no paro list of demand. Ar list of demand hi? Citizenship application form fill up goro, jiun voter list-ot no udon, siun voter list-ot udila. 65,000 manjottun ikke 7,000, 8,000 manuj agon ai. Assuming 65,000 manjottun jiun eligible 40,000 manuj voter list-ot udila. Te hi obo de? 40,000 manje still bana ikko MLA re vote dibakke. Unless demarcation oi. Totte do hono demarcate no guriba. 7,000 manje vote dine jiyan or, 40,000 manje vote dine siyan obo. Kintu siyan tui dialogue-ot gele tui bipodot puribe. Te senotte ei je dialogue gotton, jiune bidire bidire survey gotton, no bucche no mille guri, tomare bipodot pelebak ebong tumi moriba. Haron mottun capacity nei, ama manuchchottun settoman capacity nei, jodi wide scale-e jodi repression suru oi de oi, hitte Arunachal Pradesh government do jekke accept guribakkoi. Haron tarare do already tara netabor maddhome hoi don, basis-an olode 64 hoite 69. Te siyan jekke tumi accept guriba, jekke enormous amount of Chakma hinamai voter list nigila hebak, tara document ani hinamai reject gora hebak, Aadhaar card hono proof of residence noi. Hilleyo tumi Supreme Court-ot pojjo, Election Commission of India petition-ot. Any news poriso, search mariso Google-ot. Aadhaar card is not a proof of residence. Tor Arunachalottun tali ese hono tor proof of residence noi. Te, jiun ek daitto mane Aadhaar card age, siun bek nigila helak. Te sigunore hi guriba? Ei je neta holadon di, neta hole hole hinamai beradon, meeting gotton, survey gotton. Te sigunore hi guriba? Jekke hajar hajar manuj hinamai nigila hebak, mui do hono legal aid di nw parim. Mottun se capacity nei. Hajar hajar Musulman jekke Assamot nigila heyon NRC. Tarattun hinamai Azim Premji Foundation age, Ajmal Foundation age, koto koto koror koror tenga agon, pittimi jogottun tara tenga agon, ukilor obab nei. Ama ukil do hinamai unqualified. Basic draft ani porjonto guri no janon, affidavit porjonto guri no paron. Ama somajot jene je hoyto hinamai tara neta hole paron noi, ami hoyto tarare accept guri pari neta hisebe. Kintu amar ukilunot do ikko practicing advocate nei, jibe on his own or on her own, mane petition draft gurinei guri he or she can defend in the court. Se skill do mui no degong at least. Date londoi, appear ondoi, excuse londoi, fine. Hintu mui ikko ukil no degong Chakma, jibe hinamai practice gorer, se scale-e je te High Court-ot jeinei je constitutional validity challenge gurinei ba individual writ petition-or question ani iye gurinei guri paribakkoi. Mui do se skill-ot no degong. Mui harore no degong at least. Te siyan jodi oi je te ami jekke shot shot hajar hajar manuj disclose obak, te sekke hi obo? Te senotte jiune dialogue, dialogue guri goror, jiune issue ani identify guribar sor, jiune sur gurinei guri survey goror, please monot ragiyo. 64 hoite 69, siyan jodi tumi accept gorode oi, tumi goda Chakma jatto dongso guriba. Goda Chakma jatto dongso guriba. Te sei poriprekkitedi 8 tarik meeting oyede. Edok meeting golla. Mui do harottun no sunilung ei hi hobo 8 tarigo meeting-ot je ei hi hobo alochona oye, se alochona ani gotte. 8 tarigot first hi decision oye? First decision olode illegal immigrant. illegal immigrant-une jiune identify gojjon, tarare investigate gorana. Siyen individual basis-e, jatigoto basis-e noi. Te hiyo jone jodi illegal immigrant onde oi, sibe biruddhe specific measures obode. Te senotte mui beginning-ot hoyonge, harore jodi honde oi, ei Chakmabo Arunachalo manuj noi, te illegal immigrant, te ILP loi pebo, tar biruddhe process-an initiate guribatte state-e initiate gotte notice di pebo. E notice most likely case-ot jodi hiyo jone jodi complain goronde oi, complain jodi no goronde oi, te siyen state-e on its own motion, te siyen suo motu gotte bohut difficult. Karon hajar hajar Chakma agon, onnanno jati agon. Te senotte mui first-e hoyonge, tomar document hono headman-e, hono neta, hono MLA worker, MLA himself, tara jodi magonde oi, tumi no diba. Sini tomar porano hure hure thobade. Ar jekke notice ebo, se notice-an tumi sudu je amar chara chep neta agon, tumi tara sidu jei pariba, amar loi approach oi pariba. Mui je jinissan degongor, siyan olode Arunachal Pradesh government-e ei muhurte hono instruction issue guri no parer. Tarattun jodi power thedo, tarattun jodi information thedo, tara edok belun guri lakkun. Te tara hitte guri no patton sale, tarattun information nei. Te se information ani hene lobak? Information ani lobakke Chakma une adamot je survey gotton, se survey information ani. Mui tomare hong ekkan hoda, amiyo use guri. Jekke family survey ami gojje 2010-ot CCRCP-e, ekdine moi du eccho. Te more AI degiyon di. Te mui just bana mor hinamai demak hinamai heli jiye goine, mui honge iyot hudukkun sigon guro agon. Te tara honne hi sigon guro? Mui honge below 18 years. Te below 18 years-ot manuchunore mui sort out gora bajodong. Te sort out gurine guri, te ami ei hi hobo, ei je birth certificate no don. Siyen mor colleague elo, Monish Khandelwal nange case guri gurai, te case guri gurai birth certificate porjonto hinamai pa oye. Te senotte tumi jodi information dogoi, senotte bipodot peleba. Te Chakma une toma idu hiyo jone survey gelle, jotokkon porjonto siyen thanattun, EAC office-ottun, ADC office-ottun, DC office-ottun, je hono ekko competent authority-ttun notice no eje, to nange hiyo jone survey maile lungi mari fele do. Ebong mui headman-unore mor ekkan request, tumi state government-o hiyeni cooperate no gojjo. Toma ham noi siyeni. Survey, census, siyeni state-or ham. Ille census ebo hor hebo. Proti 10 bojore to census oi. Siyeni mattorone goronde. Tarare tiye don, diye don. Tumi hitte mana mana guri dede. Tumi se jinissani guri no do. Te first issue olode identification of illegal immigrant. Ei jabot Chakma unore hinamoi guri no paron ebong ekhono porjonto tara guri no patton, tara hobor pan je notice-an diba, se notice-an illegal. Haron notice do hono goda jattore di no paribi, tui identify guri hebe honno illegal immigrant. Sen identify guri no patton hine, ikke tomar survey gurine guri gotton. In fact, jodi Ratnapurot guri thande oi, jiune documentation di no paron, siguno biruddhe jiune document ani joma dibakkoi, collect gojjon, sigune tomare jailot nibak. Tumi jailot jeba, already state government-e hoye illegal detention center-ot thobakkoi, se manuchchune oba. Te review and rectification of electoral roll. Tumi degor rectification of electoral roll hon dokke. Dejot politics soler, Biharot election soler, ille hinamai goda state-ot summary revision oi gelo. Summary revision-otte hinamai bek political party-une hinamai fight gotton. Mor mone hoide ami jodi thik bhabe ham no guri Arunachalot, iyot hinamai ami suffer guribo. Manuchchune ei dejot, mainland India-t hono ena bade Supreme Court-ot jeinei je petition no goron to. First petition-an gojjonde olode Biharot je special summary revision obo, siyen challenge gurinei guri. Te hille Election Commission of India order dede goda state-anit, goda all over India-t se summary revision obo. Ebong se summary revision-ot Aadhaar card included nei, Supreme Court-e siyen include guribar ekkan direction di. Te siyen jodi oi thai de state wise, jehetu tara alert oyon, tara hobor pebak. Hitte tumi hobor po gelle barot je Chakma-une Inner Line Permit-ot dhora pojjon, sigunor local manuchune complain gurinei guri. Te local manuchun hono age amolo dokke tumi mone no gojjo. from the beginning tara bari smart. Senotte aji Ingrejit sagori no don, senotte ration card hari loyon, te senotte bekkani ek ekkan document hari loyon, trade license hoite arambo gurinei. Bana ami Chakma unot amattun hi ekkan jatto biman age, ami mone gori je amattun bej chalak pittimit keyo nei. Othoso ami sobcheye ekkan harap hoda hoda hinamai podo hure hinamai mane discharge guri. Se discharge guribatte jinise te amar hi obosta oi? Te ama iyen nigili jebe. Ami khub intelligent mone guri. Ami intelligent noi, ama dokke behub nei. Ami jodi behub no dong, amar document, amar ration card, amar trade license, balokkani jinis na 90 Ingrejit hari no lakkon. Ami behub kine ami joma didi. Te senotte careful. Te ikke 3 number, sobcheye crucial, land records and encroachment by Chakma Hajong. Illegal immigrant ar electoral roll siyen do in general. Land records encroachment, siyen tara hitte dotton di? Siyen olode ui first-e je illegal census, relocation, siyen guri no patton hine ikke life amare difficult guribatte tara ei hi hobo guidelines. Te ikke hi guidelines gollak? Ikke guidelines gollakke deputy commissioner unore nineni, MLA bo, te aro onnanno elected representative jiun agon, Panchayati Raj, ei civil society organization, AAPSU, et cetera. Siun do Changma unore no daibak, Chakma Hajong area identification ebong land demarcation otte mui tomare hoi dongor. Tomar strongest weapon olode tomar local MLA. Jekkani constituency te do sat, jidu vote dido sat. Tumi jodi united way tomar MLA bore hoi no paro, bile ama namanni demarcation-ot jodi osubide oide oi, ha, ami tore vote no dibong. Jiune MLA-r neta une hon, ham goron di. Jiune MLA manuj hone oi tomai du ejon. Tumi tarare ho. Tumi jodi ei demarcation ani bondo guri no paro, toma MLA bo maddhome, tumi ama area-t no eccho. Mui once again porongor. First decision, Deputy Commissioner of concerned districts shall constitute a committee at district level involving each MLAs, elected representatives of PR, CBOs, DSU, and members from AAPSU for identification and demarcation of the land originally earmarked by the government for settlement of the Chakmas and Hajongs. First decision an olode Deputy Commissioner bo, MLA un, Panchayati Raj institution-or je iye un agon, civil society, community based organization agon, te AAPSU milinei mili 1964 hoite 69 porjonto je jagani Chakma unore don sinire identify guribatte. Tumi nije hobor po, siyeni hinamai paniye boi nijiyegoi, aro hoto kichu oye. Te se committee be ekhono functioning shuru noi, ekhono constitute noi, kintu Chakma neta uniye tomare census goradon di, tara dialogue-otte ready goradon. 64 hoite 69-o manuchun mone hoide bana tara battok, ar bakiun jodi hono document no thai, sigun mottok, hono farak no pore. Basic jinissan olode se jinissan, te se jinissan ejer. Ei siyanor poripekkite mui hongotte original area-t mo hodan ekka guri suno. Mui ekkan area-t tang Janakpurit, C1 block. Ba hinamai mui hinamai ekkan Diyunot ekkan adamot tang Santipuro. Te se goda area bot har hottoman jaga age, adaman badeyo do harare bhag guri di. Bile iyen X Chakmar, iyen Y Chakmar, iyen Z Chakmar. X ore de oye 5 khani, Y bore de oye 6 khani, Z ore de oye 3 khani. Siyen do bhag guri de oye. Te siyen jodi bhag guri de oi thai de oi, te sale siyenot ekkan document issue gora oye. Se document ani ekka togi siyo. Siyen tomar name do no thebo, mo boyosse manuchunor, siyeni most probably buro manuchunor nage age. Te se nagani jekke digiba, sekke tumi digiba de siyenit meyad 43 bojor agedi sej oye. Dole sek gorle tumi je hudu utkat oba, tumi hobor no po. Sobcheye dukkojonok beparan olode manuchchune nijor document ani check no goron. Ar mone goronde tarattun document age, ar jiun document nei siun mone hole mottok amattun resolve gora puribo, dialogue-ot jeinei je hi resolve guribakkoi tarai nije hoi no paron. Vote dedon citizen, gorot jaga age, land rights age. Te se poredi ST ijebe, okay, te siyeni hoyto hodokkani facilities tui general ijebe tui ST une jiyeni pan siyeni no por. Te siyenitte jeinei je tomare to jibonot hono ST no banebak. Hi dialogue-otte jor, hi hinamai resolve gorloi, tumi nijei hoi no paro. Te senotte still tumi state government-oi hinamai cooperate gurinei guri bek document ani tuli dol. The second, PCCF will submit the detailed records of encroachment of reserve forest with pending cases in various courts related to eviction of illegal encroachment to the learned Chief Secretary. A battery of government advocates shall be specifically assigned for handling these cases for speedy disposal and vacation of stays in the Honorable High Court. Hotokkun manuj so-called encroach area-t agon. Mui jiyeni mone no gorong encroach area-t agon. Haron government-e tarare bujei de. Ei jidukkun manye meeting gotton, sei so-called encroach area, siyen Modokkonala ok, Sukonala ok, Deban Khajano area-t ok, onnanno area-nit ok, Aranyapur ok. Accha, je neta uni agon, tara se case-ani hitte hoda no hon? Se manuchchuno ugure hitte hoda no hon? Siyot do no hole amar doge no hole dega jabo de, 30% population. Chakma Hajong mai 30% population. Te ei 30% population rights ani protect guribatte je court case gora pore, je court-ot ja pore, te siyeni ugure hitte hoda no hon? Mui do hono ekkan resolution no degilung ei jabot. Till today, except sara tenga tulana bade, sebe tenga tulana bade, ama torobottun manuchunore encourage gorana bade, jigune census gotton, jiune dialogue-ot jebak, jiune agedi ei hi hobo, Joy Shri Ram shout gojjon, jiune relocation guribar siyon, jiune illegal census guribatte. Te ei je so-called encroach area-t agonde, siun hi amar poriya manuj no? Te ami jodi se manuchunore ama fagot no bore di oi, te sale state government of Arunachal Pradesh-e hitte bore do? AAPSU-ne hitte bore do? Haron Chakma leadership Arunachalot, tara do ei manuchunore puro jolanjoli dibatte raji. Sobo bologot ami te parle olo, bakiun morle mottok. Bakiun morle mottok. Te jodi siyan oi approach oi di oi, te Chakmaun hudu jebak? Te senotte ami je iyan hoda hor, se hoda olode ekhono porjonto Modokkonalat mui gojjonge drafting. Mui donge gai tingang. Sorry, mottun iyan hona uchit noi. Ek dagi political neta ene homole guribe, homole goro kissan, mui jiyonge ekkar meeting-ot, meeting-ottun eno arongor, na jadi goro, idikke guri goro. Ami gojjei, tumi ene honodin pijor gojjo ki? Kissanor status-an hi? Honodin se gorib manuchunore jene pijor gojjo goi? Tara case-an guri patton ni no patton? Te sidu jara hinamai MLA agon, tarattun do sujog subida, tumi do first list-ot thagode. Siyot do hono mui jene je no hangoi, MLA bottun tenga. Atto jon, no jon manuj jekke ecchon, tarattun hono financial capacity nei. Hebar nei, debar nei. Tobuo tara manuchchune dole dale help gojjon neta uni. Egottor gollak, tenga tulilak, elak jelak. Te je manuchchune tumi me phone gojjo, bele homono moddhe ikke draft guri de, deri or, iyan no ole idikke guri obo. Oi jate siyan no ole out of court settlement pocket-ottun ja mone oi siyan dibatte. Mui case-an gorongor ni no gorong. Tumi ene do honodin no holagi. Bile ei hi hobo, ami ei manuchunore locally, tara jehetu financially incapable, ami se manuchunore ami help guribo. Tumi do siyan no hologi, siyan do bari dukkojonok bepar. Ebong se manuchune, Modokkonala manuchune toma MLA botte vote don. Te vote dinei di hi pelak? MLA bo help gora no eje. Sorry. Siyan mui jene je gojjong uti. Tumiyo nije paro ni. MLA bottun hitte gora pore? Tumi jodi nije gore de, MLA bottun hitte edo? MLA bo no ebo. Jidukkun local area-t kinama MLA bor ser hittedi ham goro. Te tumi do ene help no goro ki? Tumi do me bohut bar phone gojjo. Idikke guri case-an guri de, guri de, mui gojjong. At least manuchunor do, se manuchunor second, jekke ei uttoran affidavit-an file guri bette jiyon, tenga no elo de. Tenga no elode bole bole tuli tulai hinamai Itanagorettun je jai Krishnore hinamai firi anjon odi. Siyot do tumi help no gorogi. Kintu tumi do ekkore guri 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 beror. Te ekkan self introspection lage. Siyan olode ami jiyen guri hi bana jadotte guri, na ami jadotte hole, na ami nije guri. Ami bekkunore doka di pari do, nijore nije doka di no pare do. Te senotte ei jidukkun so-called encroach area-t agon, Chakma 30%, se manuchun sobcheye boro bipodot. Community neta une tarare noyo gunon Arunachal Pradeshot, tarare pore honodin hodai no hon, bekkanitte protest oi, tarar jekke case-ot poron, tarare hono iye no oi. Te last position decision. Concerned DCs and DFOs shall submit all relevant records regarding the land earmarked for settlement of Chakmas and Hajongs to Secretary Land Management for initiation of land survey. Te jekke survey guribak ki, hone huddur ago, sekke birat bipodot puribak. Te ei je land survey elo, te land survey oni Chakma oni hi gotton de? Hi hojone mui sunyonge huddur true hoi no parim. Hille mui ei social media-t, WhatsApp group-ot degilunge, ek dagi legodon de, ek dagi document nigiliyon, purono document. Se document ani ek page 100, 150, 500 gurinei guri betton. Lakh di lakh tenga manjottun habiyon. Arunachalot ekkan document jinis, ekkan jinis bija jai. Sobcheye boro bebsa olode hinamai document-or bebsa. Anganwadi jonmo ole ASHA unottun certificate olode tenga di pore. Hono ekkan jagat certificate gele ek dagi gaonburo, bekkun noi, ek dagi gaonburo sini tenga no dile tara no don. Ar heyo jone jodi document thande oi, siyenire jodi highlight guri ure bejon de oi, jodi lakh tenga haman de oi, ekkan question, tumi hi jadotte ham goror, na jador je ekkan hinamai hi hobo plight age, se durdosanore bebsa gorotte, bebsa gorotte. Te jara tenga dogoi, tenga dinei di bibhinno dhoronor document hini annogoi Chakma unottun. Tumi ekkan jinis mone ragiyo, se jinissan olode Modokkonala manuchunore mui sara manuchune ami tenga dinei di help gojji di, karon satjon manjotte High Court-ot case gorana sombhob noi. Nijor pocket-ottun tenga dinei, nijor gam pelenei. Ar ek dagi je document ani peyon sini biji biji hadon. Te siun jodi hinamai tumi somajot hi hobo, neta mone gurinei guri tomar document ani aro dogoi sale tumi hinamai bipodot poriba. Icche Arunachal Pradeshot sobcheye somossya hi? Sobcheye boro somossya olode amar inability to think. Ami hono ekkan jinis, ei je jinissani age, se jinissani ami strategize guri no jani. Ami bana ekkan jinis jani de, se jinissan olode provocation. Oi hongotte jatte biman, se provocation an jani hine ei ami ei somossat porilli. Te icche ei Chakmaun goda Arunachalot survey gora hadon. Kintu ek dagi manye survey gora no hebak. Arunachalot jigun Chakma agon, bekkun survey gora hebak. Kintu ek dagi manye gora no hebak. They are above the law. Sigun honna? Sigun olode Arunachalot je Hollongi airport-ot 156 family airport-to construct guribatte displaced oyon. Te jehetu sorkare tarare displaced guri diye, ebong as recent as 2022, 23, 24 ghor construction guri guri relocate guri diye, tarar record hinamai court-ot age, displacement notice-ot age, tarar hono verification no obo. Tara ei je process-an age, iyanottun tara suffer no guribak. Te tara jodi suffer no goronne, bakiune hitte suffer gotton? Bakiune suffer gottonne olode pabor phol, kormor phol. Chakmauniyo Buddhist holi do. Te Buddho dhormot ekkan hoda mui gelle bar do hoyong, bodoi arekbar hongor. Mui se jinissan bujei dibatte. Siyan olode Bhogoban Buddho ihokale iggo hinamai raja elo. Sakko unor dagot. sibe nangan olode Kosolor raja Prosenjit. Te Prosenjite tara Sakkeuni hino sogedi digidak. Hoito sekke caste system elo, ebong Sakkeunor tarar ekkan je pride elo, te se jinissan hinamoi tara sedak. Te sei Sakko dynasty loi somporko guribatte Kosal raja Prosenjite siyede tar ekkan matrimonial relationship ok. Te matrimonial relationship guribatte jeinei je te siyede Sakko king-or je princess-un agon sigun loi mela odo. Sakko-une tare betray gojjon. Te betray gojjone hondokke guri tarar ekko dasi jibe elo, slave, se dasi bere princess saje sujai bo duon. Te bo dinedi songsar gotte gotte ekko puo jonmo oye. Siyan olode Birirup. Bibhinno name hon, onno iyet. Wikipedia-t jekke tumi seba, Sakkeuno ugure, tumi siyot peba. Te one of the mane mythology-r hoda, mythology-r hoda olode, sei Birurupe dangor onei te ta moile gorot Sakkeuno idu berebatte jiye. Hintu tare hiyo jone respect no goron, shraddha no goron. Shraddha no goron ebong te ekke offended feel gojje. Te jekke firi ese, te tar toloaran bile fele ecche. Te tar toloaran fele ene, tar arekko dasire jeinei je hoide, "Mor toloaran ani degoi." Te se jekke toloaran hoja jeinei je, ute story be sunye goi, tare shraddha no goranar karonan olode, te hono Sakko princess-or puo noi. Te olode Sakkeunor hinamoi dasir puo, jibere princess sajine saje Prosenjit Maharajatte bo don. Te ei siyot je humiliation feel gojje Birurupe, te hoyede mui dangor ole raja ole mui iyunottun protishod lom. Te se protishod lobatte jeinei je Buddho amolot mui ekjon bhantettun hoyek din agedi pujor gojjonge. Buddho bile tinbar mana gojje, mane prevent gojje iyere, ei Birurupore Sakkeunore mari no felebatte. Te jehetu Sakkeunor hono hissu poriborton noi, pap bori jiyegoi, four time Buddhor hinamai bhokto one oiyo, Bhogoban Buddho tar nijor Sakkeunore hinamai baje no pare ebong ute attack gurinei guri puro dhongso guri jiyegoi. Sakkor kingdom-oi sej guri di Kosala raja. Te siyan olode pabor phol. Te ami hiyor pabor phol bhog guritte? Ami pabor phol bhog guritte olode je 156 family Chakma displaced oyon Hollongit. Se manuchunor tenga Arunachalot Chakma uni ek dagi, Mizoramor hinamai sobcheye iggo manuchun mili, pagara manuchun milinei mili hei don. Se tengaun hei dinedi tara edok hanilak, inni gelak, unni gelak. Arunachalot hono Chakma tarare help no goron. In fact, mui ebong mo colleague-kune ami support gurinei guri. Emon hissu nei jiyan ami face no guri. Up to the hinamai Prime Minister office-o idu, Chief Justice-o idu, CBI-o idu, Enforcement Director-o idu, hoto hissu ama biruddhe complain gojjon. One of the reason olode se victim-unotte ami dariye hini. Te se victim-unotte darine dari, ami jekke dariye, te hi olo? Ek dagi manje neta hole batte, jehetu tarattun hono competence nei, tara mone gollakke ami State Government of Arunachal Pradesh-o dialogue gorle manuchunor representative ijebe ami neta hole paribo. Sei manuchune jeinei je proposal donnoi Chief Minister of Arunachal Pradesh, RSS-or neta uno idu, Chakma Hajongunore Arunachalottun 5000, 10,000, 15,000 relocate gora ok. Ek olode tara nije neta ijebe recognize obak somajor moddhe. Aro ekkan olode judi relocate gora oide oi, siyenottun project banei banei, jidikke guri Sakko, Hollongi tengaun hei don, sidikke guri hei di paribak. Ta judi Hollongi scam no odo, mui judi Hollongi victim-unor pore judi no dare do, mor do mone noi, Chakma-une jeinei je proposal dilakkun noi, bile Chakma-unore relocation gora ok. Te senotte mui beginning-ot hoyonge, 1996 judgment hoite 2021 porjonto Arunachalor hono politician-e, hono organization-ore Chakma-unore relocate gora ok, se hodan noi. Se hodan hoyonde, as a consequence of Hollongi scam, jiyot jiune tenga heyon, siune neta hole hulai proposal donnoi. Te se proposal de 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 ikke emon obostat icche, siyot jiune participate gojjon, siuneyo suffer gotton, jiune participate no gotton, siuneyo suffer gotton. Te jiune 64 hoite 69 or moddhe original Subo block, tararo demarcate or, ar jiune so-called encroachment area agon, sigunoro hinama survey or, bana survey no otte jiun displaced oyon. Te ittun bej jolojjanto amar life-ot pabor phol, ami jodi dhormot bichej guri di oi, ittun bej do ar mui mone no gorong hinamai clear picture oi pare. Hittey tara no obode, tarare sorkare bojiye ingille, tara no obode. Te ei senotte hongotte ikke jiyen gotton, ek dagi dialogue-ot jebong, iyen jebong, ubon guri nibong, guri di guri. Ei hi hobo, ami MLA bo loi hoda hobong, DC bo loi hoda hobong, team banebong, 64 hoite 69, ami tarare ekka convince guribatte, ekka hinamai document dibonggoi, bidire bidire survey guribong. Basically, continuation of the same pap process. Je agedi pap gojje, siyen. Ta mui je jinissan finally hobar sen, to the extent possible ami hinamai bajebar sebo. Kintu Mizo manuchune jodi complain goron noi, ami hene bajebo? Mui senotte last time-o hoyong, Arunachal Pradesh government appropriate action none jaini. Otherwise, Modokkonala to case pending age, Debablok indi case pending age, Chakma idi. Ami nije jeinei je complain gora hi. In fact, the whole notion, je entire concept-an age, 64 hoite 69 icche manuchun te paribak, bakiun morle mottok, bajile battok, tara te nuaribak. Hamakkai jodi dej hulle on, Tripura hulle on, onno on, tarare kick out gora ok. Concept-an hi? Notion-an hi? Notion-an olode sigunore nigile diyok. Te Arunachalor Chakmauni jigunore Arunachal Pradesh government-e nigile dibatte hoto decision nejar, hoto minutes adopt gorer, hoto tenga sanction gorer, hudgun ukil hire gorer. Chakmauni jodi nigile donde oi, te Arunachale sune hitte tomare nigile no didak? Obossoi nigile dibak. Te local manuchune tumi jodi stick guri complain guri ura nijore nigile donde oi, what can I do? Mui hi gurim? Relocation bondo guri do. Illegal census bondo guri do. Eviction jiyeni oye siyeni bondo guri do. Tinbar bajeyong. Ta ikke tumi jene je aro goji do loi, ta siyot mor hi guribar agede? I cannot do anything. Te senotte mui hissu guri nw parim hine, mui Chakmaunore hongotte. Last point. Tomar Aadhaar card, tomar PAN card, tomar family register, tomar birth certificate, tomar voter card, tomar ja document age, jotokkon porjonto sorkare tomare notice no dibo, bile omuk Chakma, Suhas Chakma, to document an tui produce gorli, tui idu manuj noi. Sidikke guri jotokkon porjonto hinamai tomare notice no dibo, toma idu jodi hono neta, hono headman, hono EAC, hono ADC, phone gurinei guri, physically very, very visit gurinei guri magon di no diba. Bana official notice either hand deliver gurinei guri othoba registered post-e padele te jobab diba de. Hono jinis share no guriba. Jigun share guriba, tumi document jodi no thai, tomar document ani jodi tomar bap ma loi jodi no mile, original Suhas Chakma bo jodi kiri Subhas Chakma oi pare, sedokke mistake oi oi, tumi detention center-ot jei peba. Jekke jail-ot jeba, detention center-ot thobagoi, sekke songsar je hunittun hi jai, sekke tumi hinamai buji nw pariba. Te senotte tomare tumi bajei hebade. Ami bajei pattom ni noi. Ami jiddur pare bajebong, chesta gurir, kintu Arunachalot sobcheye boro somossyan olode manuchunor hono ham nei, bana nijo manuchunore hene bipodot pelebak. Ar je manuchun ami baire agi, ami hono sidu MLA pisonedi no helloi, ami hono politics-ot no jer, hissu no jer, nijo manuchun bipodot porle legally jiddur sombhob help guri, ami sobcheye sotru. Te ikke ar ami siyan pattong noi ar. Te senotte nijore nije bajibar ole sei document anire hono jonore no diba, ar hono officer ok, hono headman ok, hono neta ok, tara jodi jobordosti ene jodi hon didi oi, tomare edikke guri do, amare phone guri pariba. Ami sekke sebong, ami sigunore hon dokke guri legally action loi pari. Sei jinissan jodi tumi sige no parode oi, tumi sekke hinamai bipodot poriba. Te senotte iyen hone hoi, mo document, mo presentation ani iyot hinamai sej gurim. Thank you.